Pasco significa como está pasando hopi bongo bo família nang ele nang cerca ele nang ku ta vale hopi pabo de vida. A mim não está celebra Pasco, não. Não. Está desejar todo mundo um bom Pasco e feliz ano novo e Deus bendicione a nós. God, being with family, sharing, just giving. Nada, igual. Trabajar el 25, 26, igual. Sí, 31. Todo. ¿No tiene una significación para usted? No, igual que todos los días. Navidad es prosperidad, amor, abundancia, felicidad, familia, unión, perdón, todo lo bonito. Yeah, family time, Christmas is family time, so I hurry up to go home and have a Christmas dinner with my family, so it's very important for me. Because I work with tourists, so I have to work every single day, so the earlier I'm home, the better. So I just love happiness, peace to everybody. Nakaso minutabay sa alimintabay si Costang special, pero nakas ni sa celebr'e. Significa encuentro familiar, nuestros seres queridos y, bueno, la unión familiar más que todo, ¿no? Bon Pasco, feliz día di fiesta. Wat is de betekenis voor kerstmis voor u? Kerst is feest voor mij. Staat hij aan? Leuk. En voor u, wat betekent kerst voor u? Ja, veel gezelligheid. Ja. We zijn met z'n drieën. Wij drieën zijn elkaars familie. En u, wat betekent kerst voor u? Nou, met mijn huisgenoten zijn. Het is gezellig samen. Betekent ook een beetje drinken, eten? Nee.